27 along arnigang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita Peter Diso Rai Khom Sai Khiatum Arideng Kachingna Phirang ke atum birta kilong ateng ke patumia jo Peter Diso Phan Rai Khom Sai Khiatum nep inang check pen thana pon ikdet lu busi solang do raratum chithan sai lapen Piarni puthot labang so alam klarda kachini jia phan Phirang ke abitung atum difu thana along humri dampen kachini ateng mate ke theglong ateng ke Peter Diso aphan Rai Khom Sai Khiatum nep ik check lu lapen puthot anarlo baje hini malom Peter Diso phan thana pen akaprek adim ke ponbom ahut Peter Diso Phirang ke thengno lam thenang ka bichini ateng ke nili ke labang so akam ke chuklem kliputa Phirang ke tum karjo hut nang pachini dun lapen Peter Diso phan ke pa bonpon case number 79/2025 pusibir tarib duno klardak alam ke mua phisi chini ikpu news text report B News 7 non birtang ton pen arjita Pasanang ne la nilifan akoy nang kitap amethang tum sila ke kachoklem la amethang tum si adai kasi nilifan nang koy la ke totally chuje proman thang ta we kasi apolo de la ke naklang ko komasi akoy na pilo lapang ke latum politically conference do latum ang bong kasi latum plan pul pamisi nilifan alam dona nilichinon de la bang ke alam dona ko pine joko ka joini to nang likhana akoy na pima कितिया पर अपना माने नेगा ब्लैकमेलिंग को करा nili lahai chichini donde ate nili kam kaprek sido lahai kam le nili ke claim kali kasi lokar yang long unti unde de ahok peti kam claim lagi alang pasanang ne la nilifan akoy nang kitap amethang tum sila ke kachoklem la amethang tum si adai kasi nilifan nang koy la ke totally chuje proman thang ta we kasi apolo de la ke naklang ko komasi akoy na pilo lapang ke latum politically conference do latum ang bong kasi latum plan pul pamisi nilifan alam dona nilichinon de la bang ke alam dona ko pine joko ka joini to nang likhana akoy na pima कितिया पर अपना माने नेगा ब्लैकमेलिंग को करा nili lahai chichini donde ate nili kam kaprek sido lahai kam le nili ke claim kali kasi lokar yang long unti unde de ahok peti kam claim lagi alang pasanang ne la nilifan akoy nang kitap amethang tum sila ke kachoklem la amethang tum si adai kasi nilifan nang koy la ke totally chuje proman thang ta we kasi apolo de la ke naklang ko komasi akoy na pilo lapang ke latum politically conference do latum ang bong kasi latum plan pul pamisi nilifan alam dona nilichinon de la bang ke alam dona ko pine joko ka joini to nang likhana akoy na pima कितिया पर अपना माने नेगा ब्लैकमेलिंग को करा nili lahai chichini donde ate nili kam kaprek sido lahai kam le nili ke claim kali kasi lokar yang long unti unde de ahok peti kam claim lagi alang